Dimapur te Poultry Union Dimapur pra broiler murgi bikri kuria bon kuria nimite restaurants aro hotels khan te bishi affect hoi jaise. Abi ground report sabo, reporter Adona logote. Dimapur te kunba manu pra poultry syndicate system chula nimite August 10 pra itu Poultry Union Dimapur pra broiler murgi yate Nagaland te ania laga bon kuri kena aji 6 din hoi jaise. Hornbill TV khan aji market te aina broiler murgi bi pai ase na nai koina moikhan aha homoi broiler tu murgi tu ekta bi pa nai, tai laga puchur ekla moikhan etia dikhi kena market te etia broiler murgi koa tu ekta bi nai. 6 din ai ase, etia tak taikhan ban kuri kena ja ase. Itu opor te, itu broiler murgi bon kura piche te, kinika market te, especially hotels aro food stalls khan ke bi, kinika business aro taikhan laga itu khana sana hoile bi, kinika bikhai kena ja ase. Impact tu 6 din itu ban kuri kena, etia 6 din ja ase. Itu broiler murgi itu bon kura piche te public khan hoile bi itu broiler nohoina alak khan bi kinika taikhan loi kena jai ase, itu moikhan market te aina apni khan ke dikhai dibo, aro public khan laga opinion hoile bi itu Poultry Union Dimapur khan pra itu bon kurina aha laga bi taikhan laga opinion bi moikhan public laga opinion bi lobo, aro apni khan ke ground reality hotels aro food stalls khan bi kinika taikhan itu ban kuri dia piche te ki laga option loi kena taikhan bi aro business kurina jai ase, itu apni khan ke market te aina apni khan ke dikhai dibo. To alag alag hotels, food stall khan ke bi jaina moikhan interact kuribo. Ahibi. Etia moikhan Slide 99 restaurant te aina ase, aro taikhan laga business hoile bi kinika jai ase, itu hudi sabo. First of all, thank you moikhan ke time dia karne. Apni la restaurant te menu tu kiman ki ki laga bishi chulai, aro itu murgi, broiler murgi bon kura piche te business bi kinika jai ase? Moikhan bishi bhag tu chicken e chulai, aro moikhan la business bi iman customer chicken na thakishe koile to na, moikhan la customer khan bi ghurai jai, iman bia business chuli ase na. Itu pura iman dukh pai ase. Apni khan morom pura kiba kuri dishe koile to, yate sai dishe koile to bhal ase na. Itue aro moikhan ki ki business te hoile bi moikhan chicken e chalai, pork tu bishi bhag ekta duita he cholai thake na. Ki he bishi manu, dusra manu customer khan bi ki he bishi khai? Chicken Manchurian, chicken lollipop, chicken chilli, itu khan na bishi chicken e chole, pork tu iman na chole. Itu pura moikhan laga business tu bishi effect hoi ase na. Apni khan itu murgi chicken nachula, apni khan la restaurant te chicken nachula tu kiman din hoise? Aya, itu jitia pura bon hoi ase, itu din pura moikhan la business bi bishi effect hoi ase. Customer ahishe koile bi customer khan pura chicken nai koile to ene jai jai nahe, kiba nahoi na, to enika hoi kene to moikhan bishi dukh bi pai ase. To etia Niamo Lotha Road te ahina ase, itu Quick Bite Restaurant te bi moikhan etia kinika business bi jai ase, itu moikhan check out kuri sabo. Ahibi. Acha, yate manager bi ase, to tai logote bi ene ekta duita kotha, tai la business bi kinika jai ase, hudi sabo. Thank you, moikhan ene suddenly ahi jaise. Hoile bi apni khan laga business itu murgi ban hua piche te, broiler murgi ban hua piche te kinika jai ase, aro ki ki menu bishi special ase apni khan la? Acha, moikhan toh chicken ni bishi rakhe na, toh aro murgi ban hoi, actually kila issue karne ban hoi ase, moi bi najane, aro, like, iman sure nai, nohoile bi jaldi khuli dile bhal ase, aro business bi, like, moikhan toh Naga manu khan toh ahile bi pork iman prefer nokore, chicken, chicken ni ase, plains manu hoile bi, Naga manu hoile bi, toh, like, olop jaldi khuli dile bhal, like, business bi moikhan karne bi, sob karne bi, like, business bi uthibo, ena olop jaldi paria tak ani dile toh bhal ase, resolve ki issue ase, olop solve kuri na jaldi etu toh khuli dile toh bhal ase. Acha, apni khan la menu tu ki ki special ase? Mane chicken ni ase, most probably na chicken ni ase. Chicken lollipop, chicken biryani, aro chicken ni, chicken wings, pura most probably chicken ase. Aro pork te toh hoile khali pork chilli ahibo, aro pork chow etu khan hi ase. Aro chicken wings hoile bi, chicken biryani, chicken bi bishi bhag ase. Toh etia chicken narakhia hoishe toh, like, bishi down hoishe na, enika ase. Etia moikhan restaurant kiman ase? Bishi bhag toh etia tai malik pra koi dia nisna, manager pra koi dia nisna. Bishi bhag hoi restaurant te toh pork aro chicken he bishi lagai na thake. Toh taikhan toh chicken chilli hobi ki ki hoile bi chicken biryani bi banai na ase. Hoile bi August 10 pra etu ban kuri dia piche te taikhan la business hoile bi etia hoi pork kha manu toh ase. Hoile bi customer toh bishi bhag toh chicken kha laga bishi ase. Toh etu ban kuri dia piche te taikhan la business hoile bi olop down hoi na ase, to para tak ki ki resolve, ki ki issue thakile bi jaldi resolve kuri na etu murgi, broiler murgi hoile bi market te wapas aise koile bhal hobo koi na. Etia moikhan interact kuri kena, bishi bhag manu tu etia etu chicken napa nimite business tu down hua laga etu etia khobor pai ase. Enika khobor aro update kuri thakibo. Moi Adonai Hari with camera person Joy Watch for Hornbill TV, Dimapur.